Morgu lobi brada nanga sisa. A dei fu tide, butu nanga begi dei. A wortu kmoto uit Odo Taki 14 vers 34. Fu du a wani fu Gado e gi wan folku grani. Ma sondu na wan syen gi iniwan folku. Butu nanga begi dei. Fu du a wani fu Gado e gi wan folku grani. Ma sondu na wan syen gi iniwan folku. Kmoto uit Odo Taki 14 vers 34. Tide na dri dei wroko, 17 november. A dei wortu kmoto uit Yesaya 50 vers 10. A sma di e waka na dungru presi, presi di no abi faya, mus poti en fertrow na Masra tapu. A sma di e waka na dungru presi, presi di no abi faya, mus poti en fertrow na Masra tapu. Yesaya 50 vers 10. A leri wortu kmoto uit 2 Petrus 1 vers 19. Fu dati ede wi e bribi a boskopu fu den profeiti moro tranga. Èn a sa bun efu un tan prakseri en, a de leki wan lampu di e tyari faya kon ini dungru presi, te leki a dei broko èn a mamanten stari opo ini un ati. Ete wan tron. Fu dati ede wi e bribi a boskopu fu den profeiti moro tranga. Èn a sa bun efu un tan prakseri en, a de leki wan lampu di e tyari faya kon ini dungru presi, te leki a dei broko èn a mamanten stari opo ini un ati. 2 Petrus 1 vers 19. A singi, Singi 13 vers 1. A tori fu wi Masra tru na wan lampu krin, di musu leti faya gi ala en pikin, fu feni reti pasi, fu gi wi krini ai, fu wi no naki futu, fu ede no mu drai. A tori fu wi Masra tru na wan lampu krin, di musu leti faya gi ala en pikin, fu feni reti pasi, fu gi wi krini ai, fu wi no naki futu, fu ede no mu drai. Wan blesi dei, lobi brada nanga sisa. Blesi.